Purunyas, ah. Ba, ganito la ya. Algar ni Kuya Cesar. Singa tatalora tayo amo to la. Si Jumil, anggapo. Pabos man sila. Eh? Okay, sipay natatakot? Sipay natatakot? Siya, Jumil, never ako Ito, pa. Diyan kami sa Tayo kami, tayo kami. Daan Kalikasan. Ay, boss. Payago ya, payago. Review ni sir. Good morning, sir. Kakasiritak. Pawag ng kalikasan. Miles may sika. Tol, Miles. Miles may sika. Miles man? No 50, 80 laman, bo. Miles man, Miles. Ay na, 60. Ito dapat ay 30. 30 kanto, ah. Wala to, eh. Malayo-layo pa. Ha? Good morning. Okay. Okay. Okay, basta na truck na sa'yo. Video ta picture. Video ta picture. Kita, pulto. Pulto. Ito, bali-bali ako nito, ha. Basit ito sa balis, ha. Toy. Ito, guwapo view. Guwapo. Alright. Ondia tayo natan ed Daan Kalikasan with Sir Cesar and Coach. Actually, nga, mapuncha sukin, dali. Sunrise. Wala, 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 grasya. Paano sila? Para sa same time, wala grasya. The same time.